¿Y esos qué son? Ah, picalón. Ah, solito. Han arreglado bonito hoy día. Lutanci wasu ya ce manta kusi shamunci da cuta tun sarai ne. Adiós, hijo en su gemido, para siempre, adiós, adiós.
digo, gente iría. Ah, sí, no. No hay picalón. Allá tal vez haya picalón. Ya se han acabado ya. No, mi amor, ya se Pues que se van a estar poquitos. $1, Moreta.